Kakele nee kokuteleka iithima monale oluko ngele talu konywa ihalu konywa omuntu to konya oluko wu ukitha pevi, ndele oho konya oluko wu uka pombanda nelalakano ndono kwa talikako kutya sho to konya oluko welu ukitha pombanda oto gongele oondunge. Monale iithima tayi telekwa tayi liwa kaalumentu kutya nee otaya yi mokuti ihayi thiki koluko, oshoka aawambo oyena omaitaalo ngono kutya iithima ngele oya thiki koluko tayi liwa kaalumentu owafa ngaa toya hungunine uupyakadhi woku ka tsuwa niilwitho kutya nee pamwe oombele, eeskulufu, oondhalate nosho tuu. Otaku keelelwa ngaa ando oluko kaalu kale lwa thikikwa miithima unene ngaa mbyoka tayi liwa kaalumentu. Monale moohedhi dhaawambo oluko nando olu kale lwa kulupa ihalu temwa po, ngele otashi vulika oto lu pungula nenge wu lu ekelehi kelundu lwo talu ka olela melundu sho omvula tayi loko. Oshikwawo aalumentu momihoko dhaawambo okwafa ngaa taku hokololwa kutya oluko lolwene inalu uthwa okudhengithwa aalumentu. Uunona wuumati ihawu dhengwa nomaluko, ngawo owafa to ningi okaana kokakatalume. Oshikwawo oluko ihalu thigwa inaalu konywa, ando nkene ngaa shaa wa mana okuteleka kutya nee pamwe oompa holu pungula mondunda nee ndjono yokupungula nenge pamwe nee tolu tsilike koshiti shono shoompaga, oto lu tsilike ko niithima yawo yili ko inaalu konywako. Ngawo aawambo otaya ti oto hungu nondjala oshoka owafa unene wa kuta. Oluko ihalu thigwa niithima inaayi konywako nande. Mopaife ndishi omuntu shampa nee eli momagumbo oha vulu ngaa kutya aye ngaye megumbo ondili mo ngaye ite konya oluko. Oluko oto lu konya iithima toyi lipo, oshoka okukonya oluko wu ukitha pombanda otashi hungu nawa nokugongela. Ndele ngele oto kunya oluko to umbile koombwa, kuumbishi nenge koondjuhwa, otashi hunguna kutya oto halakanitha. Oto vulu wukale wuna iinima yoye ndele ngawo oto halakanitha. Oluko ihalu kala unene luna iithima oyindji ka, oto konya owala oluko iithima etoyi lipo, ngawo oto gongele. Ndele ngele oto konya oluko iithima toyi umbile uumbishi, toyi umbile uumbwa, toyi umbile oondjuhwa dhilye, ngawo otwiihunguna ngoye mwene wukale omuhalakanithi. Mutu epulo otali ya nee lika pule kutya oluko lolwene nee monale olwali halu kuthwa komuti guni ano, nenge otandi vulu owala okulongitha omuti kehe oluko. Aantu monale ohaya ti ngaa, kandi shiwo nee koonyapilaka dhimwe, ndee yamwe ohaya kutha omaluko gawo taga kuthwa komuti ngono hagu ithanwa omunaluko. Okuna omuti gwa kalako hagu ithanwa omunaluko, ogo hagu hongwa omaluko. Yamwe ngele omwa tala omaluko gamwe ngaashi gaambano nee ya mba ngaa haya kala yeli meestrita taya landitha uunona wetu ngaa mbo wuuhimba mbo, yamwe mbono ngele owa tala omaluko ngono ogena olute tashi vulika ya longitha nande ongaashi oonyege. Yo yamwe ohaya vulu okulongitha omapokolo gomulunga ngu hagu imi. Ihaku longithwa nee omulunga omulumentu, otaku longithwa omapokolo gomulunga ngu hagu imi. Ko nee taku kuthwa epokolo tali hongwa nawa li ninge oluko. Kandi shiwiye koonyapilaka dhimwe otashi vulika ngaa shi hashi ningwa kOndonga hasho hashi ningwa komihoko dhilwe, ashike otamu vulu ngaa muye mutu lombwele kutya komihoko dheni hono mwaza omaluko gogene ohaga ningwa moshikaano. Oshoka opuna gumwe nda monene ta pula otandi vulu ngaa okuhonga oluko lwandje momusaati tandi ka ningilwa elugo. Itandi ti osha puka, ngame itandi ti oshili kondjila, oshoka otashi ikwatelele wo nokwaambono taye ku ningile elugo. Pamwe pahedhi dhezimo lyaandjawo osho haya ningi, ezimo lyawo ngele osho hali ningi, oshidhila shezimo lyaandjawo, shitunda nohedhi, shilongo nomukalo gwasho. Otandi mu thigile nee omapulo ngano geli gaali kutya oluko lomuntu ta ningi elugo epe, oluko ndono ohelu pewa kulye ano, nongele ohelu pewa oha vulu ngaa omuntu teya okuninga omasiga ndele ota pewa oluko lwa longithwa nale kaalushi olupe, ohashi vulika ngaa? Omapulo tiimu thigile gamwe ngono tashi vulika twega adha meinbox dhetu taga pulwa, ashike kungame otashi vulika shi kale oshidhigu ndi yamukule aapuli mbano, onkene kwathelii ndje nee tu yamukuleni kaapuli mbo taya pula omapulo ngo kutya omuntu taka ninga anuwa elugo epe tayi koondjokana oha vulu okufaalela oluko lwe tazi nalo koohe, anuwa ohashi ningwa, nongele ihashi ningwa oluko lupe lomuntu ta ningi elugo epe ohelu pewa kulye ano. Epulo ekwawo otali pula kutya oya zi komuhandjo inaaya ningilwa elugo, yo otaya ka konga oshikokola shawo nomusamane gwe. Esiku nee lyetalo lyegumbo lyo olyo elalo lyegumbo mumwe niitala pepata, okwa pumbwa nee oluko lokuteleka. Oluko ndono otelu pewa kulye? Otelu pewa kuhegona nenge otelu pewa kuyinamweno? Epulo ekwawo lyili meinbox otali pula kutya omukulukadhi anuwa ngele okwa si ena elugo lye lina oluko ndono nalo ohalu thigululwa po anuwa kuhegona nenge ohalu thigwa megumbo. Yo mbono ya thigwa megumbo ohaya vulu okutsikila nokutelekitha oluko ndono nenge otaya pewa oluko lumwe olupe. Omapulo nee taga zi meinbox, kwathelii ndje tu yamukule aapuli mbano, oshoka ondi shishi kutya oya landula epandja lyetu nohaya endele pamwe niiyetwapo yepandja lyetu.